Já, komið sælir aftur, kæru áhorfandi góðir. Við erum hér að fara að fylgjast með kraftliftingum, fylgjast með ólympískum liftingum áðan. Það sem var spennandi og góð keppni. Nú fáum við kraftliftingarnar. Gunnar Birgisson heiti ég og með mér í þessari útsendingu verður Hjalti Úrsus. Hjalti, hvernig líst þér á keppnina? Sjáum hérna hvernig keppnina og það kannski Kimberley Walford sem svona helsta nafnið. Já, já, þetta rosalega flottur, flott lína hérna og öllum stærðum og gerðum. Það léttust, það bara undir 50 kíló og svo alveg upp í aðeins meira. Nú Kimberley, hún akkurat var, ég var, vorum analog klassik, auðum keppti þar og var sjötti á risastóru móti þær réstöðu og Kimberley vann þar akkurat hérna réstöðuna með 235 kíló og hún um 70 kíló sjálf, þannig að það yfirgengilegt. Þá það Tinna Rut Traustadóttir í fyrstu keppandinn í hnipiðunni með 97,5 kíló á stönginni. Já, og það eru bara sem sagt svona gúmi léttar hlífar þar einhver vafningar. Hún rétti vel úr sér, þetta lítur vel út í byrjunni á hann allavega. Já, virtist vera mjög flott, hún frá keppir fyrir gróttu. Starra sem eru lögreglumaður. Nei, það var eitthvað sem þeir sáttu. Já, þeir sá eitthvað atvert við þetta. Já, sástu hvað það var? Nei, mér fannst þetta verið lagi, hvort hún var full bráða að skilaði af sér. Já. Því að þú þetta býð eftir merki, dýfti verið fyrir lagi. Og hún á fljóta henda, þú þetta býða aðeins lengur. Okay. Þú þetta var með fullkomi vald á stönginu, mér sýnist það hafi verið að hjá henni. Og þá það Ragnheiður K.R. Sigurðardóttir. Já, 105 kíló þar hans búið að hringja. Hver eru helstu mistökin sem að það að gera í þessu? Það nú yfirleitt dýftin, sko, það vantar upp á dýftina. Sjáum, býður hún. Já. Þetta ætti að vera góð lifta. Já, mjög örugt og hérna. Fær þrjú hvít ljós. Þá það Melissa Hainonen frá Finnlandi. Og hún með 105 á stönginni. Sjáum hérna. Réttu vel úr sér og svo þarf að bíða eftir merki dómarans. Þú mátt ekki fara niður fyrir dómarin segir að fara niður. Nú komið merki. Þá fer hún niður. Alveg flengdjúp hnébe Það hlýtur að það að góða lifta Já, þetta gott og gilt Já. Og þá það Katja Lariola 110 komið á stöngina Í mínus 57 kg flokki, það allar í sama flokki þetta Starfa sem enga þjálfari í heimalandinu Þetta fyrsta alþjóðamótið hennar Hún virist, já, hún virist rétta vel úr sér, búin að fá hún stendur þröngt. Og nær þessu nokkuð öðvöldu. Já, beigja og beið eftir merki dómarans, þannig að þetta ætti að vera góð lifta hjá henni. Helga Guðmundsdóttir. Þá það Helga Guðmundsdóttir, hún fyrsta kona í 63 kg flokki. Nú, hún á sem sagt, Íslandsmetin í restuðliftu. Backpressu og hnébeigðu, samlega 360 kíló og hún byrja hérna 117 kílóum. Nú, þetta er jöfnun á persónlegum árangri hjá henni, þannig að hún Greta Hrafnsson hefur verið að þjálfa hana. Hún kemur greinlega full sjálftraust í þetta já, mót. Já, hún er mjög reynd, hefur keft alþjóðlega og þetta á ekki vera neitt mál fyrir hana. Þetta fer upp. Flottu stíl. Flott lifta. Þá það Hulda Benediktsdóttir. Hún í 72 kg flokki. Já. Hjalti sterk þessi. Já, mjög sterk og það náttúrulega frábær starf sem að kraftlingafélagið Akureyri KFA að gera. Góð þjálfun, þeir eru með fína aðstöðu og Þetta var nú alveg, sko, hún hefur ekki keft án búnaðar áður, þannig að það svolítið... Nýtt fyrir hana. Já, og það eru ekki þessi hefbundu vafningar og þetta svona leit ekki nóg vel út hjá henni þetta skiptið.
Þá það Birgit Rós Becker. Já, hún ætla bara að fara beint í met sínist með 152 mínus 72 kg flokki. Nær þannig sé nýbyrjuð að æfa kraftlendingar en hefur keppt í ólympískum. Já. Það náttúrulega allt önnur en mjög góð grunnur. Já. Fáu sem geta gert þetta bæði í einu. Kom með þetta. Þetta fer upp. Fær merki að setja þetta á stöngina þannig að þetta virðist að, jó, flott lyfta hjá henni. Flott lyfta hjá henni. En byrjaði, tók mikið séns, byrjaði alveg í hæðstu hæðum. Og þá það svona stórstjarnan mætti segja, Kimberly Wolford, búin að vera að keppa í 14 ár, fætt árið 1978 þessi. Nú verandi heimsmeistari í klassiskum kraftlýtingum. Og hún að fara í 175 kílóin. Já, í fyrstu lyftu. Og þetta ekki sérgarinu, rétt staðan sérgarinu. Takk ég eftir því. Við auðum kynntustunum aðeins út á Arnold Classic núna í mass. Þar sýndi hún frábæra takta og búin að vera hér bíl ósigrandi. Já. Og hristir aðeins hausinn. Já, þetta, mér fannst þetta í svona grinnri kantinum með að svona reynda. Já, þú fann það. Það var á grund. Það eru tvö rauðljós og eitt hvítt. Og þá það hér Bonica Lowe. Já. Tekur hérna tónlistan úr eyrunum. Fætt árið 1998 þessi stelpa. Og hún keppir í sem sagt þyngsta flokknum. 1988 afsakið. Plus 84. Og hún með Já, 247 kíló. Á stönginni? Já. Það ekki fyrir hvert sem Það kemur ljós núna. Sjá að mynda stöngin ógnar hreinlega á öxlunum á henni. Rétti vel úr sér. Og skulum sjá hvað hún gerir. Hingar örlítið þarna uppi, fer djúft niður. Og þetta virðist þetta að vera góð og gild lyfta. Já, hún svona var, jú, Já. Flott lyfta. Þrjú hvít ljós. Þá það Tinna Rut. Hún í mínus 57 og þetta flott lyfta hjá henni, 100 kíló. 100 kíló. Nú hún starf sem lögreglumari svo erum búin að segja á þann og Já. Hérna í flottu formi. Hún ekki vandrað með að handtaka fólk ef á því þarf að halda. En hún gerði ógilda fyrsta lyftina og fljóta skil hana. En það spurning hvað hún gerir núna. Já. Fer nægilega djúpt að þekki. Þetta var allt í lagi. Ég garantera það. Já, já, grúk fýtt. Nú, maður tekur eftir því að stíllinn svolítið þröngur með þegar menn með vapninga þið gleiðari, sko. Og, en þetta gríðarlega vel gert hjá henni og öll tæknaatriði fullkomin. Þá það Ragnheiður K.R. Sigurðardóttir. Og hún með 110 kíló á stönginni, hún keppir í 57 kílógramm flokki. Já, þetta og Íslandsmeistilurinn hjá henni. Þetta Íslandsmeistilurinn. Og sjáum hvað hún gerir hér. Einhverjum lítið með stöngina, fær merki til að fara niður. Þetta var svona alveg á tæpasta vaðið þó fannst niður í dýftinni. Já, skulum sjá. Já. Já, það tvö rauð, það sennilega eins og þú sagðir hætti ekki nægilega dýft í þessari lyftu og þá það Melissa Hænunen tvítur stelpa fætt árið 1995 Nú pappinnar var kraftlendingamaður á yngri árum og nú hún lærður matreislumaður þannig að það úr öllum stjættum hérna Já, já Það nóg að borðuruglega 112 112 Nei Fór þarna kannski fulltjúft. Sko ég, svona, með því mína þekking á hnebyggum, þá finnst mér keppinu til að vera að standa ansi þröngt. Já, þá það Katja Lariola. Já, hún frá Finnlandi líka. Í 57, Já. Þetta flott vikt fyrir þennan þýndaflokk. 115 kíló, Já. Talaði það. Hún væri hér aðalega til þess að bæta sinn persónulega árangur Það þarf að byrja á því að hugsa sjálfa sig áður maður fyrir hugsa maður Algjörlega Já, já Hún virðist alltaf að hafa þetta Það var smá högt í lyftunni en hún má stoppa, hún má bara ekki fara tilbaka niður Og það eru þrjú kvít Já
Við náttúrulega með þrjá alþjóðlega dómara hérna, þannig að það ekki þetta efast þá í raun og veru, þó ég myndi kannski gera það ef ég sæi það, en það verður erfitt. Og þá það Helga Guðmundsdóttir, önnur lyftan hennar og hún með 122,5 kíló á stönginni. Að bæta, þetta bætingu 5 kíló frá hún besta árangri. Þannig að hún rosalega vel þjálfuð og hérna... Rekur crossfit hattna fyrir. Já, akkurat. Það mikil bæði lyftingar og kraft. Hún komið mikla reynslu, keft alþjóðlega, tæknatrin eiga að vera alveg 100% á henni. Og svo hvað hún gerir. Landslíðsjálfarinn hefur að hjálpa henni. Fín dýft, jú, þetta góð lyfta. Hún verðist alltaf að hafa þetta. Það kannski ekki mikið inni, já. Barðist í henni og... Og það þrjú pín. Alveg eins og það að vera. Þá það Hulda Benediktsdóttir Voga. Já, hún lenti í vandræðum á þann og nú verður svona mjög kannski erfitt að grafa sig upp úr þessu því að já, þetta var, leit ekki vel út hjá henni en þetta kannski, það séns, hún hefur tvær lyftur viðbót þetta var alveg í það grinsta Það smúti gaman að skeita að fyrsti forseti í ISI var afi hennar Földu Voga Herðu, já, þetta, hún slapp með þetta Já Fannst þetta nú vera mörkunum, þetta flott lyfta Vel útfærð Þetta svona, jú, hún hitti akkurat, við getum sagt það Já, það það Birgit Becker og hún að reyna hérna við Íslandsmet Já Það 157,5 kíló á stönginni Já, gamla metið var 145, þannig að þetta flott hjá henni Hún kemur úr olympísku lyftingunum og það virðist hafa hentað henni vel Já Þó þetta séu kannski eins og handbolti eða körubolti eða eitthvað svoleiðis eða fótbolti, þetta mikill munur á þessu. Já, nei. Dýftin fín en já, hún nær ekki. Þetta mistur spennun úr bakinu. Já. Næsti keppandi. Þá kemur hún í sinna aðra lyftu í hnipiðinu Kimberly Wolford. Já, þetta náttúrulega ekki... uppbálkarinn hennar en hún satt mjög góð, hún heimsklassa manni skýður svo allu 180 kíló á stönginni fékk denda lyftinu sinna ógild á hann Já, hún var bara okkur unn Já. Það alveg saman hvað stórt nafn, þú þetta fara jafn djúpt á allir hinnir Passa sér sannlega upp á að gera það ekki aftur hér Og Þetta er spurning. Já, þetta var ekki vel gert, þetta var ekki falleg beygja. Nei, en hún fær þrjú fít. Sko, ég myndi vilja þjálfa þessa stelpu og laga hennar stíl alveg helling. Já, algjörlega. Ég hefði 20 kíló að inni, en þessi þrönga staða hentar hann ekki. Og þá það Bonica Ló og... Hjaldi hérna á stöngin eru 262,5 kíló og þetta þýðir bara heimsmest til Já, það heimsmest til en það eru þrír allsherjar dómarar og hún þarf að fara svona aðeins dýpra þetta heimsmet og þeir skoða það mjög grann Já. Nú, hvað gerir hún hérna? Þetta, svona, ég var ekkit yfir mér hrifin að síðustu lyftu hjá henni, en allt í lagi, samt Það spurning hvað hann gerir hér. 260. Inbeitt. Já, hún inbeitt og hún rétti vel úr sér og eins og sem ég sagði þá erfitt fyrir dómar að sjá þegar þykktin svona mikil. En hvað ætlar hann að gera hérna? Komið nýtt met, heismet á stöngina. Og fer upp Jú, með þetta. Þetta var alveg á nippinu. Og ég er ekki samfærður. Hún fær. Þrjúgræn, þrjúkvít ljósi ég. Þannig að það nýtt heimsmet fallið hér. Já, skoðum þetta hérna aftur þetta, Hún dettur akkurat Þetta bara Það mátti ekki klippa millimetr af þessu Nei en þetta Þrófærlega gert hjá henni Þegar þetta að hörkunni svolítið Já Við sástu hún eigur hraðan hann uppi Já veist, Maður sem frábær Hún náttúrulega frábær þetta heismet En hún á inni því krafturinn á að koma mestu niðri Það sem það skipti mestu máli En flott lyfta hjá henni og hún hitti bara ákkur að tíma að setja þetta upp á millimetr líka. Og þá var að Tinna Rut Traustadóttir, hún í, eins og þú sagði, 57 kg flokknum. Já. Það eru 102,5 kg á stönginni, 100 kg fóru upp hjá henni áðan. Hún hérna keppi fyrir gróttu. Já. Mikið flott starf þar og...
Og er lögreglumanni sem sögðum á hann. Hvað gerir hún hérna? Flott dýft, þetta mjög góð lyfta. Það var bara verið yfirspennt hann í byrjun. Þetta var flott lyfta hjá henni. Já, flott lyft. Þá var það Ragnheiður Sigurðardóttir 110 kíló á stönginni. Já, mér sýnist þetta var jöfnun. Jöfnun á hennar besta. Já. Ragnheiður kjörinn kraftlítika kona ársins árið 2014. Já, hún lyfjafræðingur á mennt. Hún verður 3 ára að lyfta og þetta flottur árangur hjá henni. Kom inn með stæl í greinina. Hún líka úr Gróttu, já. Já, og hún fær þrjú hvít. Já. Það var það Melissa Hænonen með 112,5 kíló á stönginni. Var heimsmeistari í stúlknaflokki 2013, bronsverðlun á EM Úlinga í fyrra. Já, hún vel skóluð og hefur keppt alþjóðlega og það sést strax. Heimsmeistari í stúlknaflokki 2013 og vann bronsverðlun. En 112 kíló fyrir svona létta mannesku. Misti bakki aðeins fram. Já, og þá erfitt að... Já, þá var það eiginlega bara ekki hægt og ég ætla nú að fara að gaggrína sko hrósin því hún var aðeins gleiðar en hinnar en það er ekki allgilt og rétt í þessu. Katja Lariola hérna með 117,5 kíló á stönginni. Já, það verður mesta þyngdin í þessum þyngdaflokki ef hún tekur þetta. Nú, kannski fyrst... Hún á best 115, hann að þetta er... Persónlegt með tjáni. Þetta er persónlegt með tjáni ef hún næra... Beigja þetta. Og já, upp fer hún. Já, hún tjakkaði þetta upp. Þetta var flott hjá henni. Og hún fær þrjú hvít. Já. Hæsilega gert við henni. Þá er það Helga Guðmundsdóttir. 125 kíló á stönginni á henni. Hún keppi fyrir lyftingafélagi Hafnarfjarðar. Og sem sagt, hún náttúrulega lifur og hrærist í þessu, hún að þjálfa og rekur CrossFit Hafnarfjörð. CrossFit Hafnarfjörð er gríðalega hrauststelpa, hefur keppt alþjóðlega. Hún komin 125 kíló sem persónuleg bæting hérna hjá henni í klassiskum og hvað gerir hún. Þetta flottu stíl, velgert, mjög velgert, mjög frábært. Þetta glæsilega gert hjá henni. Hún tók allt út, þetta var glæsilega lifta. Ég var ánægður með fótastöðuna, aðeins gleiðari og náði að beita sér mjög vel. Þá það Hulda Voga. Og hún 132,5 á stönginni. Tölvu bæting. En hún hefur þetta ekki og hann sé langt í frá. Já, það er vontað með svolítið fyrstu lyftuna. Það er erfitt að ná dampi eftir það. Já. Þá það Birgit Becker með tilraun til Íslandsmet, 157 kíló. Hún á best 145, þetta tölvu bæting hjá henni. Spynu hvort hann hafið þetta. Nei. Það vantaði bara upp á spennuna. Já. Þetta þetta mikið bæting, ef hún hefði farið þar síðan. Þá það Kimberley Wolford og hún með 187,5 kíló á stönginni og gífurlega einbeitt og hún má líka vera það því að þetta heimsmets tilraun. Hún á best 186, þetta er smávægileg bæting en að koma með þetta alþjóðlegt mót og klára þetta. Spurningin, þetta leit ekki vel út hjá náðan. Hvað gerir hún hérna í dag? Fær hún að merki til að fara niður. Gríðarlegur einbeitingarsvipur á henni og nei, hún hefur þetta ekki. Nei, það vantar bara helling upp á stíli hjá henni. Ég ætla að vera reiskilin hérna. Það er tölvöru kraftur en stíllinn og meðan við að koma í þetta heimsklassa þá var hægt að laga ýmislegt til hann. Og þá er það Bonica Lowe og hún hér að reyna aftur við heimsmet, setti heimsmet hérna rétt á þann. Væri nú ekki amalegur laugardagur hjá Bonica Lowe að setja 2 heimsmet. Já, hún gríðalega öflug, en svona hún á tæpast af aðmið dýftunni svo við sáum á það. Algjörlega. Og ef hún lagar þetta einhvern millimetr, þá verður þetta í lagi, en hún alveg á nippinu. Spynið hvort það sé nóg eftir á tanknum hjá henni. Já,
Nothing to it. Rétti vel úr sér, þetta virka létt á bakinn á henni. Merkjum að fara niður og fer niður og hvað, já, jú, setur þetta upp. Ég hættur þessa lyftu, ég, nei. Það þrjú kvítljós. Tvö heimsmet hjá Bonico Low. Hvað þið búin að gera í dag? Gentlemen, competitors. Það Jón Einarsson. Okay. Who is the first competitor. He's been practicing powerlifting the rackets. Og þá færum við okkur yfir í kallaflokkinn og það Jón Einarsson í 74 kg flokki og hann byrjar á 160 kg. Þetta flott, flott þyngd hjá honum. Á best 172. Hann hættir við hreinlega. Já. En Það að reyna aftur, spurning. Já, stöngin hefur kannski ekki verið á, of neðarlega á bakinu eða eitthvað svoleiðis. Já. Hann hefur ekki hleyft þrestir svo hleypar hann niður. Já. Þetta komið í gang aftur, þreföld líka þyngd. Já, uppskalða. Flott. Og fær merkjum að setja þetta aftur á stöngina og virðist fá þrjú hvít ljós. Já, já, já. Rúmlega tvöföld líka þyngd hjá honum. Þetta flott hjá honum. Og þá það Jón Sara Brynjólfsson keppir í mínus 83 kg flokki. Hann alveg við að falla á tíma, það 12 sekundur núna, en þetta, jú, hann komin upp stöngi, þá stoppaði tíman. 175 kg á stönginni. 5 seconds. Hann á best í hnipi 185, 10 kg meira en að mér með á stönginni hér. Mjög að þetta flott lifta, já. Hvað séð að dómararnir? Nei, hann fær tvö rauð ljós. Þá það Dagfinnur Ari Norman. Hann með 200 kg á stönginni, keppir í 83 kg flokki. Hann nefn í heilbrigðisverkfræði við HR. Og þetta 6 kg frá hans persónulega besta árangri. Já. 200 kg, það alltaf svona ákveðið. Sem þarf að taka 100, 200, 300 og svo 400. Algjörlega. Og hann öskrar já, þetta upp. Já, þetta, mjög að þetta bara ágætt lifta. Já, hér að stíða það hana. Þú mér sjá. Jú, þrjú pít. Þá næstur. Þá það Alex Cambrai Orason. Já, hann lögfræðingustrákurinn og mjög öflugur og líka frá Akureyri. Mjög flott starf þar. Hann mjög keppnisreindur. Hann með 210 kg stönginni á best 217 og hefur þetta herkjum þó. Já, það var ekki sprengi þessu, en þetta var, þetta dugði. Já. Jú, jú, flott lifta. Hann líka bara hitt upp að það. Já, já. Þá það Tímo Hokkanen frá Finnlandi. Þessi strákur virkilega spennandi. Fættur árið 1979. Og hann svona kannski hvað bestur í backpressu, það hann á heimsmetið. Já, það finnarnir tóku hérna fyrir nokkrum árum svolítið yfir backpressuna, bæði með og ánbúnaðir. En þeir eru líka góðir í hinum greinum. Nei, nei, þetta var flott lifta. Ég bara, hún var svo hröða, ég tók ekki eftir dýftum. Nei, ég sá þetta ekki alveg, en hann virðist fá þrjú hvít. Já, þetta var flott, þetta var flott lifta. Dýftin hefur verið í lagi. Og þá það Þorbergur Guðmundsson, fættur árið 1993, sem að stöngin örlítið hækku, það vegna þess að hann einfallega bara hærri heldur en hinn í keppinir. 247 kíló, og hann keppur nú sennilega fyrir óþekktasta íþróttafélag á Íslandi, kraftlýtingadeild Harðar á Patrísfirði. Þetta stór og öflugur maður, enga síðu, það skiptir engu máli. Flott lifta hjá hann. Þetta gerir hann vel, skulum sjá, ætti að fá þrjú hvít. Já, gerir það. Rétt að það hann sérgrinn samt. Við býðum eftir því hérna rétt að eftir, sko. Þá það Aron Friðrik Georgsson. Fættur úr 1989. Fyrsta, crossfittari þessi. Byrjaði að lifta þar. Fékk áhuga þar og flott. Byrjun hjá hann 250 kíló. Í mínus 120 kílógrama flokki. 20 kg frá hans besta. Soldið fljótur að losa sig við það. Já. Það segja dómararnir. Jó, þetta slapp hjá honum.
Þrjú hvít. Og þá það Viktor Samuelsson, fættur árið 1993 þessi. Íþróttamaður Akureyrar, 2015. Kraftlingamaður ársins líka. Hann á Íslandsmeti, hnébeygju, backpressu og reststöðuliftu. Í klassískum, já. Í klassískum, já. Byrja hann á 265, þetta skynsalegt val, þetta vel gert. Flott dýfti á hann. Mjög vel. Þá það Julian Jóhannsson Íþróttamaður Reykjavíkur. Íþróttamaður Reykjavíkur. Heimsmeistari unglinga. 275. Þetta var létt en þetta var alveg í það tæpast að alla var að sé hérna frá. Já, en hann fær hvít. Flott hjá honum. Flott hjá honum. Vel gert. Það er... Þá það Steven Manuel, breskur keppandi sem virðir stöngina vel fyrir sér. Hann byrja ekkert langt frá sínu besta, hann á 305 best, sko. Og hérna, hann náttúrulega reyndur búin að vera 10 ári í bransanum. Bretarnir hafa alltaf af og til, Andri Körn, Yfirþungavit, hafa alltaf verið einn og einn svona framúskarandi, en liðið hefur aldrei verið neitt óbáslega gott hjá. Sjá hvað hann gerir hérna, Steven Manuel. Með 290 kíló á stönginni. Þetta virðist létt á bakkinn á honum. Já. Rétti vel úr sér. Og þessi var í dýft. Þetta var til fyrirmyndar. Mjög djúp og fljótur upp, þannig að... Við þurfum ekkert að efast um þetta. Nei, þrjúkvítið og sklæsilega gert hjá honum. Og sá veðraði sjálf hans í hérna upp. Og þá var það Jón Einarsson með 170 kíló á stönginni. Já. Og sá. Sjá hvað gerist. Og svo, nú leggjum á stað. Nei, hann missti alla spennu, þetta var alveg útjólokað, þú sást það bara á niðurliðinni. Já. Hann var aldrei að fara að klára þessa lyftu. Þá það Jón Sævar Brynjálsson, 175 kíló á stönginni. Það verið stanna hver maður hérna að vera háskóla gengin, hann stundar námi líffræði í háskólanum Íslands. Hann er æfa hjá stjörnunni. Á best 185, hann hefði mætt að taka þetta. Réttum við hérna úr sér. Já, djúft niður og klárar þetta. Bara yfirveður og fín lyfta. Þetta var fyrirmynda lyfta hjá honum. Þá það Dagfinnur Norman. Já, hann á nú best 206 sem er Íslandsmyndið. Hann nú bara rétt við það hérna. Hann rétt við það, 205. Hann í þyngri flokki núna reyndar, þannig að, já. Já, hvað gerir hann hérna? Hann aðeins þyngri en venjulega. 205 kíló. Hann stendur mun breiðar heldur en... Já, lítur vel út hjá hann, myndi ég segja. Það er merki til að fara niður. Já. Spurning með dýftina. Já, hún ekki verri en öðru lyftum hérna í dag, skal við segja. Nei. Jú. Hann fær þrjú rauð. Og hann fær ekki tvö rauð heldur, fær hann þrjú rauð. Já, það hefur verið eitthvað kannski meira en það sem hann... Já, skulum sjá þetta aftur. Hún er sannilega, það er millimetri. Já. Þetta var samt gríðalega flott lyft að öðru liti. Já. Þá það Alex Orason með 220 kíló á stönginni. Og hann á best 217. Hann er þá að bæta sinn árangur
talsvert ef hann kemur þessu upp sem hann virðist. Þetta tekið á hörkunni. Já. Hvaðan fekk hann þessa orku? Þetta var hægt, þetta var erfitt. En þetta fór upp. Þetta fór upp. Já. Frábærstal sem Grétar Skúli og félagar þarna fyrir norðan eru með. Þetta yfirgengilegt að annað hver maður keppi fyrir það hérna þessu stórmóti. Og þá það Tímo Hakkanen með 237,5 kíló á stönginni. Backpressu tröllið komið í hnébeina hérna. 237, þetta var flott, mjög flott lifta hjá honum á það. Hann á best 282,5 í hnébeinni. Þetta fyrst, þetta var fyrirmynda lifta. Gerið þetta bara án þess að blásu nösrinlega. Þetta var einhver fallegasta lyftan í dag, þó kannski sé ekki hæst á stigum. Þetta var mjög flott lyfta hjá honum. Stöngin er klá, það er slóttið. Það var að Þorbergur Guðmundsson 260 kíló á stönginni sem væri jöfnun á hans besta árangri. Gríðalega flottur keppandi, hann að vestan, hann svona vestfiskur drumbur af þykkustu gerð og hefur verið til sjós og unnið erfið störf og þetta eru fágætir menn sko, svona hrikalega stóru og flottir, en hvað gerir hann hérna? Fyrir djúft, en nær ekki einhvern veginn. Það virtist balansinn aðeins, jafnvægið þarna á stönginni virtist. Já, hann virtist bara fara of djúft aðeinslega líka, hafa kannski byrjunina á öllu saman. En þetta réstaðan ykkar inn, þess ekki gleyma því. Það var það Aron Georgsson. Hann með 270 kíló á stönginni, keppir í 120 kílógrann flokki. Enn einn háskólamaðurinn hjá okkur í kvöld í dag, hrikalega öflugur. Aron. Þetta vel úr sér, þetta lítur vel út hjá honum í byrjunallána. Það merkjum að fara niður og fer ansi djúft og svo missir hann spennuna. Já, það vantaði örlítið upp á þetta í dag. Þá það Viktor Samuelsson kemur hérna askvaðandi upp á pallinn og Þetta skal fara niður og upp hjá honum, 285 kíló, öskra sig vel í gang. 285 kíló. Já, þetta lítur vel og þetta öflugur strákur, algjörlega búin að helga sig í íþróttinni. Nú, hann starfar í klúbnum við ræstingar og ýmislegt fleira við að tækja dýravörslum helgar, en gerir svo ekkert annað en bara lifta. Þetta bara fullvinna. Já, fullvinna hjá honum, flott, glæsleg lifta. Þetta var Viktor, næst. Þeir eru með 800 fermetrar undir lyftingar hann fyrir norðan. Það nú alveg einstakt, það hvergi tíl henni hann í Reykjavík. Lóðin og stöngina, the bar is loaded, the bar is ready. Og þá var það Stephen Manuel. Og sjáuð þið þetta. Hann að ná sér í form hérna, að ræsa sig upp og það ágætt. Hann þarf á öllu sinni að halda hérna. Hann lítur á stöngina bara sem óvinn sinn, hann bara... Það eins og hann sé að fara að beita hann á ofbeldir hreinlega. 300 kíló á stönginni. Nú kraftið þetta kom upprænlega frá Englandi, þannig að það ekki skýtum við sjá góða menn það. Þannig hvað ætti hann að gera hérna? Flott staða! Fyrir djúft niður og hann hlæra þessu. Þetta falleg lifta. Þetta eru þrjú hvít, það kemur ekkert annað til greið. Það Æsingur og allt þetta borga þessi á endanum, glæsleg lifta, þrjúkvít ljós og fullkomin lifta. Hann með gleiðari stöðu líka, en hinn keppendur. Þá það Julian Johansson, einnig með 300 kíló á stönginni. Já, hann nú eitthvað aðeins þingri. Hann örlítið þingri. Íþróttamaður Reykjavíkur, flott lifta hjá honum áðan, hann gerir þetta mjög hratt. Og ég ætla að skoða dýftin, þá skulle gera það vera mjög vel viðbúð, því hann mjög snöggur. Og svo? Já, hann brotnar öllítið. Brotnar öllítið í spennunni þarna, en nær að þessi var dýpri, já, þessi var dýpri. Fær þrjú pít. Já, þetta var, en hann brotnar öllítið, það gerir stundum, þegar þú komið svona neðarlega, þá fer bakið aðeins fram. 170 kg á
Mjög vel. Já, aðeins fram. Já, gott aðeins, en næra rétta sig við. Hann svo sterkur réttuðinu. Já. Hann líka með betri stíl. Já. Og þá það Jón Einarsson. Þriðja lyftan hans. Og hann með 170 kíló á stönginni. Já, þetta svona, þetta við hans besta, hann á 172, þetta kannski alveg fullkomi dagar hjá honum, mistum hún lyftu hann aðan. Já. Rétti vel úr sér hérna, hann ætlar að bæta fyrir þetta. Gríðarlegt harðfylgi. Já. Hann á að skilið að fá þessa lyftu, hún kannski var tæp en Þetta var einhver aðri máttur hérna sem að koma með honum hann í lokin á lyftunni. Ævi til að flotta klára þetta. Læsilegur. Næstir Jón Sævar Brynjálsson með 187,5 kg. Þá það Jón Sævar Brynjálsson. Hvað þeir að sniffa hérna rétt fyrir lyftu? Þetta bara ammoníak. Þetta bara ammoníak, já. Aðeins til að vakna endanlega eða þeir voru eitthvað farnir að sofna. Nú. Þessi strákar nú sennilega ekki með í baráttunum stigabikarinn hérna. Nei. Mér finnst að Bretinn í sérflokki. Ekki mál. Sjá hvað setur. Með 187. Já. Svolítið þröngstaða en svona milli. Baki fimm langt frá, baki fimm frá. Já, en hann virðist alltaf að hafa já, þetta. Já, sjá. Já. Nei, það eru tvö rauð. Baki, það sem gerist að baki fer bara alltaf meira og meira fram en mjaðmiðna fari ekki nógu langt niður. Dag fyrir Norman, 205 kíló á stönginni, hans þriðja lyfta í nýpiðinni. Já, hann keppi fyrir stjórnuna, Garabæ. Það eru konið klúbbar út allt land, þetta mikið breytinga og gríðalegu vöxtur sem hefur verið í kraftlætingunum. Yfir 1000 manns að lyfta á keppa. Jæja. Það fer djúft niður en nær ekki að rétt úr sér aftur. Þetta var ekki sannfærandi alveg frá byrjun einhvern veginn hjá, mér þetta skipti, sko. Þetta satt 205 kíló, þannig að það kannski ekki skrítið. Þá það Alex Kambrey Orason. Hefur svona kannski ekkit verið allt og sannfærandi, en samt gert þetta á sinn máta og hefur klárað alla lyftuna hingað til. Gríðarlega flott starf hana fyrir norðan. Já, herðu, þetta ævintýralegt, þvílík segla. Allar lyfturnar hans verið einhvern veginn og svipaðu keimur af þeim. Já, eins og að sé að fara að klikka, nei, það hefur vantað örlítið upp á dýttina. Já, það hefur vantað örlítið. Þá það Tímo Hokkanen, þriðja lyftan hans og hann ætlar að taka hérna upp 250 kíló. Gerði fyrstu tvær lyfturnar af miklu öryggi. Hann á best 282, þannig að hann talsvert frá sínu besta. En sem sagt, bekkurinn aðalgreina, sann á heismet í bekk, bekkpressu. Í klassísku, það að sé án búnaðar. Hvað gerir hérna? Það var mjög flott að lyftur hjá honum á þann. Þetta virkar rosalega létt bara. Maður hugsa, var þetta nú djúpt? Þetta var svo svakalega létt. Flott lyfta. Þrjú hvít. Glæsilegt, enda vann hann fyrir því. Þá það Þorbergur Guðmundsson með 260 kíló á stönginni. Hann í þessum 120 plus kílógramma þyngdaflokki. Já, íslenskt hálftröll er næst, rúmlega 140 kíló, flottur strákur. Já. Að vestan, eins og ég sagði á hann. Óheflaður, þetta náttúrulega styrkur. Hann hefur efn á því að gera þetta bara sem honum finnst best. Glæsileg, tröllið klikkað ekki á þessu, íslenskt hálftröll, ekkert mál. Og fær eitt rautt. Flott, gildlifta hjá honum. Þetta gildlifta. Næsti keppandi er Aron Georgsson með 270 kíló. Og Aron. Þá er það Aron Georgsson. Fær hérna klapp á bakið, þessi hraustlegt klapp.
með 270 kg stönginni. Þetta er dæmi bara hvað íþróttunum stór. Ég hef aldrei heyrt þennan mann að séð hann áður sko, svo koma þeir hérna og standa sig svona frábærlega vel. Í gamla daga þekkti maður alla sko, það bara ekki hægt lengur. Fæddur 89. Já, mikil barátta. Virðist ætla að hafa þetta sko. Já, hann gríðarleg barátta og hann á þetta skilið. Var það nú djúfjálum? Hafi verið næja. Glæsilegt. Þrjú hvít. Flott lyfta. 270 kíló fóru. Næstur Viktor Samuelsson. Hann jafnar sig besta árangur hana. Það að Viktor Samuelsson tekur á sig húfuna og heyrnartólin. Vill fá stuðning úr stúkunni sem hann og fær. 290 kíló á stönginni. Nú, Viktor var stigahæsti karlmaður á síðasta ári og kraftlendinga maður ásir sjá kraft, þannig að við erum með framtíðan í höndunum hana. Hann á best 290, þannig að hann væri að jafna sín besta árangur. Já, nei. Það vantaði örlítið. Það var bara... Já, herslumunurinn. Það var gamli góði herslumunurinn. Já, það var satt flott að sjá eins og fyrir framtíðan með strákan eins og þessa. Þeir... að stíllinn og tæknin var mjög góð. Það var bara vantað örlítið upp á aflið. Þá það Steven Manuel. Já, þetta brettin hrausti og líklega hann að, á stígum. Það getur kepp allir við alla stígum, æri fýtaflokkum og svo ákveðið stígakerfi. Ég hef grunum ef að taki þessa lyftu, þá sigur hann hérna í hnébeygju kalla allan að stígakerfi. Hann með 310 kíló á stönginni. Tæknilega mjög flottur á það, þannig að ég ekki vonu neinu öðru en að taki þetta. Nú kemur þetta. Fló að þessu hérna aðan. Lítur hreinlega bara út eins og naut. Rétti vel úr sér. Fer djúft niður mjög og flott í. Fer upp. Glæsilega lyfta. Glæsilega gæð. Þetta eru fullkomið lyfta hjá honum. Og hann fær þrjú hvít ljós og hann ærist að fögnuður reyla. Julian kemur til með að lyfta eitthvað svipa á hann, en hann þyngri þannig að Julian kemur sér ekki til með að sýra henni í stigakefni, nefn hann fari einhverja yfirgengilega þyngdi hann á eftir. Hann komið 310 kíló, þetta má við sjá. Og þá það Julian Jóhansson, hann fer bara í sömu þyngd og Steven Manuel. Og þetta tilhefur nýtt Norrlandamet úlíka í klassum kraftendingu, þannig að verður gaman að sjá hvað hann gerir hérna. 310 kíló. Hann heimsmeistar úlíka, hann að hlaða á sér titlum og metum. Þetta svakalega hratt niður, nei, þetta á ekki að vera hægt. Að rétta úr bakinu svona eftir allt þetta. En verður þetta dæmt? Já, þetta var læmis. Já, hann verður þrjú kvítjós, ótrúlega lyftar hreinlega. Þetta verður að fá að sjá aftur öskrað á hann úr stúkunni. Þú ert heimsmeistar og ekki gleyma því. Ég efast hann gleymi því einhvern tímann. Sjá, hann fer nú allt og hratt, keyrir sig svo hratt niður að hann brotta saman, hann bakið nógu sterkt. Hann rétti samt úr því. Þetta bara ótrúlegt. Þetta yfirgengilegt og frábær lyfta. Og hann vantar ekkert upp á dýftina þarna. Þetta á ekki, ég man ekki eftir hann séð mann rétta á sér þegar þeir eru komin í svona keng með svona mikla vigt. Ævintýralega flott hjá honum.